Halo guys, jumpa lagi dengan saya Tutul Geliset. Guys, seperti janji saya, ini saatnya makan belalang guys. Aku tadi siang, tadi sore habis berburu, tapi dapatnya nggak banyak sih. Ya alhamdulillah bisa dapat. Hari ini saatnya makan belalang. Kita review ya guys. Bagaimana sebenarnya rasa belalang? Kalau di Gunung Kidul ini mahal loh guys, harganya satu toples tuh bisa hampir 100.000. Bayangkan mahal kok. Itu kayak beli daging sapi setengah kilo. Nah ini aku berburu sendiri guys. Tadi udah aku masak, udah aku goreng sendiri, dan semoga nanti enak. Ini seperti ini guys nih. Ini belalangnya seperti ini. Nah, coba kita akan mulai makan ya guys. Ini enaknya kalau dicampur dengan nasi putih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini harus dibersihin dulu. Terus ini kosong guys. Dalamnya itu sudah dibuang. Untuk jeroannya itu kalau kotorannya itu sudah dibuang dulu. Seperti ini. Ini kosong. Jadi setelah dibuang baru digoreng. Nanti jadinya renyah. Kita coba mulai makan ya guys. Sini guys. Ini yang kecil, ini yang paling enak. Bismillahirrahmanirrahim. Renyah guys. Sungguh. Ini kalau ada yang nggak mau, itu kebangetan. Dia nggak tahu. Kenapa kok belalang bisa enak? Ya karena ini cara menangkapnya aja sulit kok guys. Bayangkan harus berburu di rerumputan, di pohon-pohon, pohon pisang, pohon singkong. Enaknya guys, ini kalau dicampur dengan nasi putih seperti ini. Ini habis ini guys. Bismillah. Lihat nih guys. Top. Enak banget. Biasanya kalau aku pulang seragam itu beli 2 toples. Istriku juga suka. Dulu banyak yang nggak suka. Setelah tak paksa, itu ternyata enak, akhirnya mau. Ibarat nelayan makannya udang. Ini kalau orang-orang pegunungan seperti aku guys, itu sukanya itu berburu belalang. Ini kadang itu makannya itu sampai nih, potong-potong. Sepotong juga. Ini biar awet. Karena saking enaknya. Enak kan? Kalau basa Jawa ini ngelawoi guys. Gini terus enaknya minta ampun. Jangan lupa loh guys, di subscribe, di like, dibunyiin tuh tombol loncengnya guys ya, tolong ya, biar aku jadi tambah semangat untuk mencoba makanan-makanan yang baru guys ya. Nanti aku akan berburu lagi kalau ada makanan-makanan yang lain yang bisa aku dapatkan, nanti aku akan review, akan berbagi sama kalian guys. Oke guys. Terima kasih ya guys. Ini jual dua guys sampai habis. Bayangkan tinggal 2 ini. Terakhir ya guys. Ini untuk salam penutup juga. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, dan juga bunyikan tombol loncengnya. Sampai jumpa di di Tutul Geliset. Terima kasih.